Lugaran sa sarong military personnel makalis na tambangan kan rebelding grupo mantang nagkukondusir ng relief operation sa Barangay Matanglad, Piudoran, Albay, alas 6 nin aga kaining Sabado, Oktubre 27. Basado sa report, pigkakarkulong na sa 10 miyembro kan New People's Army ang nakaribayan ng putok ka 94th Infantry Battalion, Philippine Army, na nagdurar ng 15 minuto sa sinagresulta sa lugad sa walang bitis kanaon ang bita ng military personnel makalis na tamaan ng anti-personnel mines. So habang nagkakandak ang 49th ng Humanitarian Assistance Disaster Response Operation, sa inot pong is yung relief operation. So nagkakandak po sindaning clearing operation sa area. Mantang naka-encuentro po nindaning alas 6:15, more or less po mga 11 communist terrorists. So iba po ning wounded sa taro sa 49th IB. May wounded po na saro. Tulos mo na nagkondusir ng checkpoint operation ang pagtaraid na hipatura nga ni madakupan mga rebelde. Na-recover sa lugar kan enkwentro ang nagkapirang improvised explosive devices o IED, mga gamit pang pasabog asin iba pang personal na mga kagamitan. May mga recovered pieces of evidence, may mga balang nakuha. So gabos po na ebidensya na na po yan sa crime lab tapos duman sa POD ng Albay PPO. Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad nga ni mapanimbag salay ang mga nakatakas na rebelde. Para sa mga baretang tatak Bicol, Aria Lubea.